Wiecie, zawsze się dziwia, jak to jest, że hopy siedzą nad wodą z tym kijem i tak się dziwają. Baba w tym czasie obgodałaby 3 koleżanki, poszłaby się szczewiki kupić, uważyłaby łobiot, brwi by se wypleniła, a one tak siedzą. I takie mi się wspomniały 3 wice o rybach i o rybokach. Pierwszy taki, najkrótszy. Wiecie, po czym idzie poznać wiek ryby? Po oczach. Im są dalej oczy od ogona, tym jest ryba starsza. Drugi taki, no daś godum stary, możecie mi ta pieśń pokazać. Gadają 2 dżownice ze sobą. Kobiety dżownice. I ta jedno padło do drugiej. Ty, kaje twój stary. A ona go, no nie wiem, ale chyba go na ryby wyciągli. A trzeci rozprawiają się w robocie takie hopy, nie, kolegi. I jeden się tak świeżo ożenił, tak 2 tygodnie się przyglądali temu nowemu stadłu. Wreszcie taki jeden bardziej odważny idzie do tego Alojzika i pada Alojzik, wiesz co, mnie tak wydelegowali ku ciebie, co by się ciebie spytać. Po jakiemu tyś się z taką szpetną babą ożenił? To wiesz, tyś jest fajny synek, taki ganubliwy, a ona jest taką szpetną, może ona poradzi w łóżku te rzeczy, nie? A on mówi, nie, nic nie poradzi, jak chłoda. Ty, to może ona ważyć poradzi. Nie, no co ty, wcale nie poradzi ważyć. Muszę się obiostcytki rychtować. Ty, a może ona jest bogato? Nie, no wcale nie jest bogato. Po coś ty się tak... A może inteligentno? Nie, to jest głupio baba. No to dopiero nie powiedz, no. Po coś ty się ją wziął? Wiecie, chłopy, wiecie, że rybok nie, a ona ma glizdy. A ostatni widz to jest taki. Jak już wam padała wiele razy, ja jest staro. I ten widz to on jest za czasów blank i na krzyk, ale powiedzmy, że on się będzie tyczył Marsjan. I aż się boję powiedzieć, że tych z UFO, bo ponoć UFO jest to Marsjan. Wiecie, po jakiemu każdy Marsjanin ma roboki? No bo one muszą mieć jakieś życie wewnętrzne.